Rero nkuko mubibona aha tukaba twari tugezeyo, twari tugeze kuri wa musozi w'Imagagi, ubona neza ko barimwo barerekana bamwe bati n'ahantu habereye ijisho, aho habereye imisozi yo hirya no hino, ati berekana ibitandukanye bayaga ku basanzwe bahazi ivyaho, rero murumva yuko ari vyiza cane. Rero ibintu bari babiteguye neza cane, aho ivyo baje bazanye n'ibindi bari basanzwe babishikanyeyo kare kugira ngo bashobore kunezerwa, bayage bishimye birenze urugero, bishimye birenze uko babitekereza, kuko biba ari ibintu bateguye kandi biba ari ibintu bashitseko bibanezera, bituma bishima, bakasabana, bakayaga vyinshi bitandukanye, aho bafunguye, banyweye, bayaze vyinshi bitandukanye, mbese kari akanyamuneza ntangere. Akanyamuneza ntangere, aho banavugana vyinshi bitandukanye, vyinshi biri mu ma projets y'aho hantu, aho bashaka yuko iyo Uburundi buva bukagera ndetse n'amakungu, aba diaspora n'abandi, hazoba ari ahantu uwo wese yipfuza kuja, yipfuza kugera kugira ngo ahagirire ibihe vyiza, aho ubona bateye ikivumu bariko barakivomera kugira ngo kibandanye naco gutotahara, gitangure umwaka kimeze neza, gifise akanovera. Rero habereye ibintu vyinshi cane, ivyishimo ntangere, akanyamuneza nivyo vyabaranze, ugusabana arivyo vyari bihuriye mu kwipfurizanya umwaka mushasha w'ibikorwa vy'iterambere muri rusange, ndetse no mu ngo zabo, ko bavuye mu ngo zitandukanye, eka n'abandi bose batandukanye bahishikiye, abaje kuraba ko bawipfuza bawusangire, babahaye barasabana, utwana duto twari duhari natwo baduhaye turasabana kugira bipfurizanye umunsi mukuru, bagize ama cheers, biboneka neza ko akanyamuneza ari kose, ivyishimo ari vyose. Rero igikorwa nk'iki gihuza abantu kiba ari igikorwa ciza cane, kuko hatuma haboneka inshuti n'abagenzi, gusabana kurushirizaho. Rero urabona yuko ari vyiza cane, bakavuga bati ahubwo aba bantu turabakengurukiye cane, bafise umugambi wo kuza kuhashira uwo mugambi wo kuhubaka kugira ngo habe site touristique, kugira ngo uwari we wese azobe ashobora kuba yohashika, aho batubwiye bati mbese no mu migambi yo guca ibarabara rizoshikayo kugira ngo ibikorwa bitangure, kugira habe aménagé. Rero urumva yuko ari ibikorwa vyiza, ari ibikorwa vyo gushimirwa, ndetse n'aba babiyumviye bati reka tujeyo natwe nubwo ata bikorwa birahakorerwa, tuje kuhatangura, kuko ibintu bijanye n'ahantu h'iratiro bitangura ari gake gake, hanyuma bikaza guhereza bibaye ibintu vyiza aho umuntu wese ahurumbira. Rero murumva yuko ari vyiza cane, ari ivyo gushima. Rero tuvuga tuti abaronse ico basangira bagisangire mu mutuzo ntangere, basabane, bagirane ivyiyumviro bibageza kure, bibageza kw'iterambere, kuko ubugirigiri bugira babiri, kandi abashize hamwe bagera kuri vyinshi gusumba aho umwe yoshira hamwe, yoshira ivyiyumviro vyiwe ukwiwe, usanga yakoze harimwo amafuti menshi n'ukwihenda kwinshi gutandukanye. Rero tuvuge tuti umwaka mushasha mwiza w'iterambere muri vyose na hose, mu vy'impwemu no mu vy'ibikorwa vy'amaboko vyacu, kuko vyose ni magiriranire. Rero Mukama Imana akomeze abahezagire, akomeze kubaha inguvu zo gukora ibikwiye. Imana mushobora vyose ikomeze kuduha imbaraga nyinshi. Dusaba rero kandi ko ku bataragira subscribe ko boyikora, kuko baze bararonka ama video atandukanye, ibikorwa twagiye tubona bitandukanye, kandi uwo wese ashaka kugira ico yokwamamaza ashobora kutubwira tukabikora, kuko tubayeho ku bwanyu, ivyo dukora tubikorera mwebwe, kandi inguvu zanyu ni kirumara mu bikorwa vyacu vya misi yose. Rero reka turangire tubashimira, tuvuga tuti umwaka mushasha mwiza n'ibikorwa, iterambere n'amagara meza muri rusange. Ciao ciao.